gorí, añára dini elóm foijjí en hoiyaré, tará yó dode kafer mucrik ókkolor fisali fori giyói de, moloi ókkol ziín asé, inoré hoóiddi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Arkanor zobinor maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol, bekkún gom asó buli acá gorí. Allah taala ze ziyót asó tuáñrare Allaye, Allar hefazotot, amanotot Allaye hefazot gorók. Ziín duniyaittú mozlum ókkol furai giyé goi, Allaye taráre Jonnotul Firdusor mazé zaga nosib gorók. Ar zedún niki añárar Arkanor zobinor mazé nizor hókolla de, nizor wotonor, nizor maa boinaindor bodola loibolla buliyaré kafer mucrik ókkolottún Allaye taráre Allar asmanor tole, Allaye Allar firista diyaré Allaye hefazot goríbo. Ziíne niki nizor koumoré, nizor koum óiyaré, nizor koumoré zulum gorér, Allaye taráre hálak goríbo. Allattú hárottor mazé añára híyan dua gorí, kiyólla hoilé obar ói giyé goi koumor uore zulum, obar ói giyé goi maa boin rasta rasta, obar ói giyé goi Mok Buddhist ókkolor zulum nizor koumor uore, nizor maa boinaindor uore, añárar koum gulami, dalali, iínottú azad ói nofaribó otodin mula, zetodin añáráre añára bodoli nofari. Añára bodoli nofariyum, endilla mikká lager hás gorí. Ar kiyólla ar bodolibór hálot nái de, kiyólla añárar koumottún elóm nái, dec nái. Elóm asé de ziín asé, dini elóm ziín foijjé, híine dini elómor uzu amol nogorér, ziíne niki duniyaibi elóm foijjé, híine Mok Buddhist ókkolor, kafer ókkolor laiccá dhewa, hítara ziyán hoó yían hoóbolla kucíc goré, tarár uzu óiyaré zendilla niki Daijjal bair óibo, hítar fuáñti 70,000, 70,000 musolman óite kaferottú ziín niki dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé, elómdar manúic ókkol asé, híin hítar fuáñti táibo buli hoór, héçe bútore moloi alemó boóut táibo de asé añárár. Te hétolla ziíne niki nizor koumoré, nizor dinoré elóm foriyaré hótom gorí féler, Allah taráre hálak gorí félok, Allattú yián dua goríyum. Kiyólla hítara sifót loiyaré, cóitanor sifót loiyaré bec kom nái. Ziíne nizor wotónolla, nizor koumolla bálai gorér, nizor wotónolla bóliyaré zanoré kurbani dibolla, Allar zobinor mazé, Arkanor zobinot ziín niki kayem asé, dayem asé, Allah taráre hefazot goríbo, incállah. Allah taráre din kamiyab ó goríbo, añáráttu Allar uore biccác asé. Ze Allaye añáre adde tuáñre banaiyé, Allah híbar uore añáráttu biccác asé. Uán hoitó saidde ó báiyain, ziíne niki nobuzíyaré, añára nobuzíyaré galiguli gorír, híinoré hás goríyaré uán hoitó saidde, yar age ódode ARSA en hoiyaré, ódode ziín zalem ókkole zalemi goijjé, híinoré Allaye ki gorí féille? Forók gorí féille. Allaye taráre ódode forók gorí féille, basí basíyaré héçe bútottún. Ziín niki hattá ke zibá niki amir, amirul naif accíl, Abu Anisha, hítare uddúa dura mara, dura mariyaré niyalai diya foijjé. Kiyólla? Híte uggúa, yáni, moloir bútottu accíl de, hítare dura mariyaré niyalai diya foijjé. Añárar decór mazé ziín niki foriyar háiyare fonná foijjé, hítara abbar fonná fori baade hítara fara fara mosítor mazé beca diya imoti goijjé de, híinor ham accíl de kiyén hoilé, Kiyólla añárar decót maiyafuain, morotfuain ekku cámila, ekku fúañti, ek moktofor mazé fonná foijjé, héçe bec ziín néki moloi ókkole fonná foráiye, hítara maincór zérfuain dóre zulúm goijjé dé, zená goijjé dé ítara. Zibá cúndor asé íbaré tui aijja ták, mani giyagán kusa fili faros fán, itaráre bekkúnoré cúkki di filiyaré úaré zulúm goijjé dé. Te añárar éçe becadiya wá, ziín néki tuangor manúic, fucóala manúic, héen hoiyaré accíl wá, cúndor candor zérfuain accíl, hítarar hás goríyaré tarár gínoré bicí borbad diyé dé. Aif nogoijjó báiyain, bekkúnottú maf sai hás goríyaré, kiyólla ín deikkí dé hotá dé. Añára yó zobin yíanottú dhoóñr óiyaré, fórfoijjá óiyaré zobin yíanottú niyoillí dé. Añára yó decór moktofor mazé fonná foijjí, bagi héçe hár modorosár mazé, hár farar mazé héndilla óiye dé, ze tará báiyain dé néki Arkánor zobinot accíla, hítara hoói faro hás goríyaré. Ziín mosítor becadiya añára moloi hoitám, híine becadiya héndilla moktofe moktofe zená goijjé dé bicí asé. Toi héndilla zenákur ókkol híin, hítarattú fuzzí ainné ole dé híin, híine ar zonoré zulúm nogoríbo né? Cótkara 80% héndilla moktofe moktofe zulúm goijjé dé, zená goijjé dé, héndilla moloi ókkol bicí. Mui honó moloiré gail domódde noó, saiyó abbar. Héndilla goijjé dé asé dé hár farar mazé. E fara uttor matár, tuáñrar fara uttor doóin óile uttor matár gín doóin matát hoói nofaré, doóin matár gín uttor matát hoói nofaré. Fuk dháhor gín fosín dháhottú hoói faillé yó, kiyólla añárar decór mazé moloi alem en hoilé híinoré amam ókkolé bicí izzot goré. Bicí izzot goré dé, híanolla áuwal cúrur mazé tará borbad di féille decóre. Hezzó hánat óile ezzonor feén ezzone haçi félibou. Hezzó hánar mazé ziíne foré becadiya yé ezzonoré ezzone hebzó hánar mazé hebzó goré dé, ezzonoré ezzone e burair nosólor mazé diyan goittó, burai goríbolla kucíc goittó. Buzí nofarór falla tuáñra hás goríyaré buzíyaré soó. Iín honó hotá hoóde hotá noó, hás gorí añárár koumor bútore héndilla bíciyaré soillé dé, buijjó né báiyain? Allaye maf gorók, bicí héndilla nizor decór mazé, wotónor mazé híba soledde aziya boóut bosór óiye. Añára gura ottór lótiyaré dekíddi, mogor añárár bafdadar ottór mazé mumkin hítarar hé thaimor mazé accíl no accíl, ín honó hoói nofarí. Añára ze tarikor mazé añára roktór lótiyaré añára héndilla hálot ókkol dekí aiccí, boóut mosíd modorosár mazé héndilla hálot ókkol soillé. Toi aró uán de ki en hoilé uán buzó ó báiyain, no buzór falla tuáñra. Ziín néki añárár decór mazé moloi ókkol hás goríyaré becadiya Cíyar zibá néki Cíyaye goré, Cíya hoilé buzí nofaribá falla. Cíya hoilé ziín néki e Irani Tirani hoór, íin Abdulla eriya dóro ne, hítara Cíya. Irani ókkol Erakot asé, Suriyat asé, baade Arob dec bicí asé, Arob decór mazé, hátta Indiya, Bangladec, Pakistan, añárár decór mazé boóut hom accíl, dañra tañra hoitó de híin accíl de. Mogor Cíya hoóde koum híin, hítarar zibá moloi asé, híte uddúa buraittú foida óde. Buzí no faró falla. Tuáñra bicí malumat goijjó. Zibá Cíyar moloi bonibó, zibá ítara Mohóromor 10 tarikor mazé zibá néki eggúa tará din banaibó, hítara híba hédin dhoóñr ekkán zaga banaiyaré, hítara hédin hár beçi loi hone gúnzar, hazzí loi hone zená gorér, hár bou loi hone zená gorér, zeénke añárar éçe dañra fóire goré fán, beçi óite, bóin óite, baade nizor zí óite, ekku fúañti boiyaré zibá uá uggúa dhul baijjá uá, bagi eçe hodúne gaza maza hái, córab morab háiyaré, baade hédin zibá híllalla mare, hédin hítara boóut dhoilla gorí féle eçe ottisar ókkol. Toi yíaiyó zibá cíyar moloi bone, zedin niki ítara Mohoromor 10 tarík hoór, hédin zibá din bana. Hédinor mazé zibá niki, yáni, beçiyaindor feçor mazé fua foida óibo, híba cíyattú moloi bonibó dé. Onnó fofalla. Toi ela híba cíyattú moloi zoti bone dé óile, híba har fua, har baf, har ma yían no. Hítara hédin dháli di felibó dé, hédin zibá niki fua óibo, híba hítarar moloi bonibó dé. Toi híte naki bála hotá hoibó, naki híte bura hotá hoibó, mui tuáñrare gail domot dé no, báiyain. Yián malumat gorí tuáñra saiyó hás gorí aré. Tuáñra zoti Islam sóiyi, zoti Islam Allah adde Allah nobir torikar uore soli de, añára zoti musolman óile, tuáñra híyan malumat gorí saiyó. Añára malumat goijjí de, añára hás gorí aré híyan dóri faijjí. Kiyólla hoilé cíyar moloi ziín bone, híin zenattú foida ó de. Te héndilla ziín niki Arkanor zobinor mazé Feramfuror moloi mosúitta hoór, hás gorí ar Allahu alom, híte kiyóttu foida óiye hone zane, híte yó de añárar Arkanor zobinor mazé bicí bodda moloir bútottu héng hoiyaré te eggúa yián rage bicí nam gorá accíl. Ehón íte Mogor giya bonibó héng hoór, ukil bonibó héng hoór. Mogor, Moge hítare ehón giya banai dibo héng hoór. Ki héng hoilé Arkanor zobin ziyán asé, híyanor Mongdu elekar hítare eggúa giya wa ki hoódde íte yar age, íte dhoóñr eggúa jos bonibó héng hoór. Kuúçor jos bonibó héng hoór. Toi héndilla óile híte kiyór foidaic óibo? Híte zoti aré Feruanor giya mazé giya wa, zendilla niki Dajjal, Dajjal zedin bair óibo hédin hítar fuáñti 70,000 dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol táibo bóli hoór. Toi mumkin héçe bútottu híte óile kiyólla? Hétolla ó báiyain, ziín niki añárar decór mazé alem ulama hoóiyaré añárar amam ókkole izzot goittó, bicí taráre matár uore tulí rakító, ziíne Allah adde Allar nobir, Allah adde Allar nobir ziíne niki ekteba goríbo, híine honódin ar zonoré zalemi goríbolla kucíc nogoríbo, ar zonor hókor uore maçi goríbolla kucíc nogoríbo, ar zon kafer mucrik ókkolor dhalali goríbolla, kafer mucrik ókkolor giyar tole tákibolla kucíc nogoríbo. Allah adde Allar nobiye héndilla, Allar mazé Allar nobiye héndilla goijjé dé nái. Allar nobiye hár giya ókkolore, kafer ókkolore yó ek nozore saiyé, mogor tarálla yó dua goijjé dé asé. Bagi híbar bútore, yáni Allar hedayot zoti ar on táile ói zaibógoi, hedayot zoti on no táile, híbare tuñí zendilla niki añárar nobi pak sallallahu alaihi wasallame nizor sasalla, zendilla niki Abu Taleb, híbaye zendilla niki ódode, bicí duk faiyé dé asé, nizor báifutolla bóliyaré, mogor híballa bóliyaré, bicí, bicí dua goijjé dé asé, hátta híbare motorottór mazé uddúa cumma dite dite théngor talluagán baki accíl bóli hoór. Toi théngor talluagán baki accíl bóli hoór, yáni íbare cumma noó de dé. Toi Allaye híbar, zedún niki añárar nobiye híbar gaar agagura cumma di baade théngor talluagán baki raikkíl dé, mogor ahíriyottót ki hoiyé? Hedayot añára toót, Allaye hoódde ki, hedayot don nodon añár bútore. Toi yá yó añárar moloi ókkol, añárar giya ókkol ziín niki yá zalemi gorér, ziín niki nizor koumoré besi gair koumor fúañtiyaré solibólla kucíc gorér, Allaye tarár bútore hedayot no de noni. Tuñí házaro dua gorí faribá, mogor Allaye hedayot tarár bútore zodi nazil no goille, tarár bútore Allaye hedayot zodi lamai no dile, tuñí dua gorí aré furai feli faribá, zindigi hótom gorí feli faribá, tarár bútore hedayot no óibo. Ó báiyain ókkol, hás gorí hoitó mone no hoó, nizor koum bági, Allaye tuáñrare hodún demak diyé dé, elóm ó foijjó en hoór. Allaye tuáñre adde añáre hodún zin niki demak eçé bútore diyé, íinore ekká gorí aré tuáñra nizor dinor uzu báfa sinta goró na. Duniyai be-elómor uzu de fori giyó goi. Ó moloi ókkol ó hás gorí, añára dini elóm foijjí en hoiyaré, tará yó dode kafer mucrik ókkolor fisali fori giyó goi de, moloi ókkol ziín asé, inoré hoóiddi. Tuñí de moloi elóm foriyaré, dini elóm foriyaré, te añárar decór mazé beca diya, yar bout bosór agottú lotiyaré, zibá dini elóm golot foráiye hás goríyaré, hítara golotit nozai honódin sóiyi ruzu aibó né? Tará arzonor zérfuain dóri, arzonor maa bóinain dóri, burai goríyaré, moktobor mazé fonná forair, fonná forair en hoiyaré, tará zotiyaré arzonor zérfuain dóri, maa bóinain dóri, moktobot mosítor bútore burai goijjé dé óile, toi tarár fuzzíain honódin taráttu niyole de háfes moloi elómdar hín honódin gom óibo né? Allaye añárar báiyaindóre ziín buzónor asé, Allaye aró buzíbolla Allaye toufik douk. Hás gorí aré ziíne nobuzédda asé, nobuzíyaré gali gulic gorédda asé, hítararé Allaye hedayot gorouk, bagi hedayote no dóile Allaye taráre yó hálak gorí felouk. Yián Allattú dua gorón. Ar honó basibór honó surot nái. Ehón hálot óiye dé, yá nofsi, nizoré nize basi tágo, ar zonoré tuñí basaibólla kucíc goró, mogor tuñí basai faribá dé hálot yián dahá nozar dua.